Ka kho si si hi a. Kho si thei ka phei ni ka ti le. Ka hi ni a na. Ti le. Lu ka kho ni na ni ti lu ka ni. Ka ti ba. Lu ka ka. Ni si ni ni. Na om ho na am. Na e. Dum chiat mi ni ti so. Dum chiat ma. Dum ka chiat mi. Na. Dum mi la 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 la. Ka so so ha ya hai lo ne. Lo ho so ma da la da na ta na ne. Ka kai ko si. Achunga nangma lo. Doctor te ko te mo sa ma lo. Ni hi ko ba. Na sei no ma le sa no ma. Atheng lo bol na Jesu min. Atahsa na ngaichat mo ta Jesu. Amen. So, lu tu na ne ang ka le. So, lu ka la tu. Wal chia tu ho na wa ba boi tai. Dum chu thong kan khom chet chet na na. Thao sun cha ha. Ala tu hin, thina man na nei jong le, hinna na nei jong le, na chung thusei tu la. Lo nang pin, kipana na to le jong, sina man na to le jong, ko na chung thu ya. Na nei le. Na pa ni na lo. Nang tun, in an ho ko, tin an ho ko, in pai ho na bol te to le. Abu ti le mo. Nang na kinaipi pen pen na u te na pa te ho pi na mo. Na nu na pa bia le na nei lo le chu. Ko lo pan pan sa. Abu le tin na mo te to, bol ban lo te ko le pa so te. Na u le, ko le mo le. Na de le lo ka ni de le. Tun jana phone a mo ko te ka su ni na na se. Bahar de nei lo. Tuna si dingin na le. Na pha na jang ham. Nang na. Kei nga chang ka ma ta na hu. Na, si dang le ko ko si na. Ta. Na si ni na ko pi na. Na ta si na ya ni ko na ko pi na ta si na ya ni. Na ba ni ko na no. Na si ni na te na ko pi ya, na ba te na ko pi ya, mi ba te na ko pi ya, mo. Pe de ki ko pi ba, agreement ni ya. Anu le apa nei lou, enkol ding ka na sa ga, bol ban lou chu kam sa. Oh, chu dam le enkol ding ma ba kol kol ke ding. Ti le dam le jong ke ka dam sa. Nang chi jong na nei lou, lou ka dam sa. Oh, na nei lou ka chi jong na nei lou. Koi ke nei lou, chi nei lou. Sa. Ken ka nei lou ni. Ko ti le ti nung ki ya mo, ti nung ya ni ya. Ka nei ha ya ka ta ding. Bang a chi le ti ka na chan chin he te sign kai. Ni lang ka ya ni ta di a. Assam, Nagaland langa pat a an dal chu. Yo, ke na chi ta na, na chai tai. बदन में दर्द होता है। आपने दवाई दिया था? हाँ, क्योंकि हम लोग का कभी कमजोर भी हो जाता है ना, जैसे शरीर का, हड्डी का, नस का। यीशु के नाम से। Facts. I pung 10 masang le hung in lang na. Min kijih san lang na. Hichu phat le Saturday le counseling um ja, counseling na ni hon na counseling ana. Hichi si hon lo hoi. Alang khat a tu a ta ko la, khat la a pot do le sa yan ku lu si ta ma ho hung ji jai so chu eima Pathen le eima ai le. Tao tao ngai tu lo Pathen le ne le amon na kicha di chu la. Pathen ni ho chu amon a lo na. Hallelujah. Amen. Nang sa a me chi chi ho chu. Lo ko ma lo ja dam ta lo na. Ani ni ni thum ka hu ki ka ki mu chu le ta si la nga ting sa ho ka ta ting la la. Ko ta ho ki ko ma cha ko na ta sa na. Nupi khat jong kipah vala, adam jong ai o, thani khat tum langa hung hung ja tu la hung kit talou pi. Jing pung 10 masang la hung in lang na, na min hung kisan na. Houbung lentah kana hin la savin, tua la chu savin ti chu. Mipi sese in pastor pa gege, leikel ngoi ching te hin pui di jou lou, ati ding le. Pastor pa Thangtong teni, ale donbut kit in, iti hi di gam Pakai, ati. Lai sa jong le ki em kal tu jing sum ba ni. Ka Pakai ga di tu le au. Pathen dinga taona ana nei u tin. Ita soi ham. I taona jijiu hi hemchan sei le. Phat hi hong thong jin na. Jan hi Pastor Paonei jong phat chu hong thong le jingin. Kei phat hi chan tapon. Hitia phat chomcha hi Jesun. Taona ite mo i phat cha cha sima hile. Saupi tah tah in jiji vin nan. Taona ngaicha hile taona ngaicha sei jing u tin. Lai dam mo e hiti hiti jing u tin. Tilkhouna jong hung jao ji. Kipol thim jong jao ji. Saupi tah tah in jiji vai le. Na. Ai, adam ho na sim, i kha kino ji ji chun, hoi ta, i sim ba ji le boi ji ji chun, taona ngaicha ho e, chomcha cha in, ka bilkol na e, nei taopi vo. Ka sa ko pulpul nei taopi ti le kichai ji na ni na le. Ka tao hoi lang lang ka ri tha pu in pha ba taona i sei ji vai le. Sim jou jai ji lo, pheng in ta ta ji ji u ti. Chu, hiti mu tin na le. A kisim mo ai poi ju tin le, sim mo nei sai min na. Class 5 chai ko ka hin na. Mi hong lai ho ai class 5 chai lo ngen hei ve ti ko kichai mama jing ai. Yes, sir. Ai, tin le ni chan na chu, soma khat pi ding ho, i sei ji mo hin na. Hichun, ai, evangelist nu koma, i u te ti chu lamkai te ta pon jing ahin. Jani ta jong chu kiboina nasatah in kei koma hung lut in. Hichu hi anom thei pon na. Ajeh chu, ai, keiho houbung nu asam tai ti chu mi tampi mai jeh chun, mi amin akao ji in. Hichun, ai, ipi ho jong, khulanga pi ji ji tin, ti pa jong hi. Laiya hoitah in pon ji teng le phun mo sa hi pon ji, kisa hi pon na. Hijongle, kiphong khel khel hijongle, Pathen het ahi jeh chun, hichu hi, hethem diuva jong, Pakai na temna kanei nahi uvin. Hichu hi, hethem to diu ve, ti pa jong. Hichu, alou thei louva, Pakai a pi chu, ipi teitei diu ahi. Soma khat pi lou chu mi gucha ahi, ati na le chi, asei hi. Ipi teitei, api lou chu mi gucha ahi. Ahivangin, api ding dan pa chu, chulai hi, ati ta sa chu, houbung behseh jong ahipoi ti chu, abe be lai sei jiu ahi na. Chun, ahi chu ahi, them diu ahi. Ya thei lou chu na. Lungmon sai bin lang. Thil se la kan sei hi o. Hichu hi. Ei Pathen lunglut tah in keiho min ei sar sar lou chu nom thei pon jeh chun. Thim tha thei ti thim tha u ti i ti nau ahi na. Hichu Pakai chu lai mun hi kampina mun mong mong ahi. Houbung ati teng le i tahsa chu houbung ahi na. Khonai kisai houbung ahipoi. Chun, houin ho jong chu lai in tabang bang ahin. Chuchu houbung kiti chu, eima tahsa, houbung ding tahsa ahi ti Pathen in eiphonpeh uvin. Hijeh chun, lai muna vahchoi laisa ho, Pakai in asei chu, keima nei vahchoi nau, mun dang dang sanga, chulai muna vahchoi la isah jeh hi, Pakai in kangainom pen tah le, Seraphim ten Pakai avahchoi na lim le san ahi, eiti uvin Pathen thangvah uvin na. Hichun, asa ding ho jong kiphalam le la isah diu, la jong hangtah isah diu. Thilpeh jong ipe diu, ahivanga, iche thei lou ahi. Eiti mong atam jeh chun ching thei lou te. Kimo demsa sa pu te ti pa chu, demsa kan sao sei he. Taona, masapen pen taona nei utin. I taona ding uva masapen pen in taona ngaisa hung tunin. Nu Tingboi nao neina ding, normal a nei theina dingin nin taopi uvin, Nu Tingboi, i dinga taona imanpi diu ahi. Teng le, hung lhung ding tarik 14 teng le, Pu PS Lamkai Pau ama hi Christian Joint Fellowship kikhopna muna thusei ding ahin, tarik 14 teng le, taona, Pathen amansahna bang tah a, aseidoh theina dingin taona neipi ute, ti taona nei chan ahin. Chuteng le athum channa chun, Hoipu Hejang, Hejang Misaona, hesoh kei diu ahin, nama dinga Pathen in kidang tah a amansah ahi. Ama hin taona ngaisa hung kiphongin, ama taona ngaisa chu ahile, tua NGO a natohna ho hi suboipeh dingin vaipopa in ago jingin, chuteng le, ama hi pao theilouva lha ding, lungneosah ding, na, jat thu nam thu ima seisah lou ding ti hi nasatah a tulai hi lunggel angaito anei jeh chun, adevalpa in, hetnau chu devalpa hetnau chu na, ani seidau tin, seinom jong um pon devalpa in, NGO a natohna mun le, tua nam a dinga tohna ho Pathen a kihou jouse hi, sudang teitei ding ti lunggel anei jeh chun, taona nei neipi uvin ti ngaichat nei jeh in, Hoipu Hejang Misao, ama dinga taona nei diu ahi. Taona ngaichat, Pa Mamang Army tutua, tutua course bol jing lai ahin, tuni le hin exam abol ding ahi jeh in, lolhing tah a, damsel a ahin chai theina dingin, nei taopi uvin taona ngaichat, keima aloinu maicham, dangka 200 ahin sem e. Pa Mamang Army exam bol ding taona geldoh tin. Kangailut ka insung mite ho, tuni Aizawl kajon in, jing le Guwahati kajot ding ahin, damsel a kalhun theina dingin, nei taopi uvin, taona ngaichat, dangka 100 keima veilam. Guwahati damsel thei dingin taona ngaichat, nijin taopi diu ahi. Lasa ding khat ahungin, lasa ding hi, jing ti, jing a ding kikoi ding ahitai. Vahchoi lasa nom, Anjali na, tuni lasa lou ding, jing teng lasa ding ahi. Nang teitei kit in nahung lou ahile, lasa lou ding jing le na. Hiche het diu ahi, hiche program gun sai ja chu o. Hiche hi lungmoi sah lou diu. Lasa ding mi nga um ahitan, tunia ho hi. Asei nom nom sei ji bang jing teng le sah sah diu na. Hiche Anjali jing teng le lasa masa pen pen ding ahi. Hicheng cheng chu taona ngaichat le, ijakai hesah intin. Soma khat jong hung lut in amin seidau tin, so jouse, mipi kilhanna taona, iboncha taona nei utin, taosaina, Hoipu Lamcha, Pastor Lamcha in ama in taosaina nei ding, chuteng le program manchah lou tai. Ima hi thei chu Pathen in iboncha taona nei taute. Malsom te ho, damlou maicham te ho hung lut. Ahilou le ngaichat nei te ho jouse nangman nahesoh kei in. Nao mopa ahilou le normal a nei thei ding ngaichatna nei ho jouse jong suhbulhit kit thei nangma na um in, nangma in amaho jouse nge jong angaichat ho jouse pe ding jong kataopeh kit in ahi. Hepa, tu le tua mi course ajil lai, exam na ho lolhin a um thei ding jong kataopeh kit in ahi. Thusei lasa dinga hung kigong PS nge jong, tarik 14 le Jacob taona mol a thusei ding ahi in nangman hangsan tah in mangcha in lang, na thu le la te ho seidoh thei ding kithopi ding jong kataopeh kit in ahi. Hejang nge jong, ama nge jong, Pakai thusei lasahna mangcha in lang, hilai mun nge jong, Pakai ama nge jong hung kila thei ngei ding jong nangman houpi ding jong kataopeh kit in ahi. Hiche ho jouse hi, maicham ho jouse le hopsong ho jouse na khut hung khopsah in, na min loupi ding hatchungnung Nazareth Jesu Christa min in kahung lan in ahi. Mihon asei jiuvin, Pastor mi hijat ma ipi ati le Pastor Lamcha khu taona man achaina ama pang pang jing a atiuvin. Apan thei jeh a pang ahi, adang tamtah i kol lou diu ahi. Genthei lou suna. Sei ding ho, sei lou ding, isei lou diu. Tao khom ding jiuva. Kasei sa tao dan kikol diu ahi. Pastor Lamcha hi, o jong ami jin, tuk jong a kitum in, apan theina hi jeh a pang pang jing ahin, hijeh chun isei ji lou diu ahi, o. Lai mun a dinga pastor a kigan ji hi, local pastor pa hi. Kisi hintin. Tunin taona lamkai ding ahile, Pa Peter Namsei. Ama taona lamkai ding ahin, Neopi dongma pa, Bohan Peter Namsei ma taona lamkai ding ahin, ama jong gonsah hitan, hiche masanga chun, Pathen vahchoi la ana ngai jing tin. La isahpeh masat pen diuvin, Pa Khukhu, umna suna, Pa Khukhu, hin pui uvin lang, ama hung jing lai in, ama kichai chai teng le, Nu Chongneo, gonsah nam ding ahi. Khukhu e, Khukhu e. Khukhu e, kiti, GMFDI. Khukhu jong tamtah ini jou, Deacon jong tamtah ini jou, ima sai bat po ke. Usher ho in, window, ventilation ho in kha leu chun phante, hui hung nungin, tulai hui ngaicha lou ahitai. Asat lai chu hui ngaicha hi, tua ngaicha hi tapon. Usher ho in window ho hong lai lai ho in kha leu chun phante. Khukhu Alpha kichai chai teng le Nu Chongneo in aban na jong pai pai ding. Ama kichai chai teng le Bible chang sim ding Nu Tingneichong, aban Bible simpi ding ahi. Alang a, tunia vahchoi la sa dinga amasapen kahin, kipah ma, jania kasei pon, kipe tah, kagel le, kakipana asang, ama chunga, Pathen le ama chunga kipa thu amasa kasei ahi. Ahile, apatna kahi toh lhonin, Bible chang chomcha Sei kate. Jeremiah bung 29, chang 12, 13 a. Chuteng, nei kouvin natin, kahenga hung tauvin natin, keiman sanpeh tauvinge. Nei hol un natin, nalung pumpia nei hol teng uleh, nei mu diu ahi. Pakai in athutheng kisimdoh Pathen in itan chet a, Pathen boh tauhen. Ahile tun, kala sah ding. He Pa nacha ti ding. Sang kate. Hoi jong kahi tapoi. Nei huhhingna thupha hin kana sung e. Thupha soi in opa, na sung kahin soi e. jing hen. Pathen in bonchauvin phatthei boh tauhen, kipah e. Pathen vahchoina dingin nang lou in nalung te la hin sam. Pathen in bonchauva dingin phatthei boh peh tahen. Masapen in Bible chang simdoh thei kit ding a eipuijin Pa Pathen thangvahna kahin pe in, tunia kahin sei First Corinth bung 13 chang 1 apat 13 chan sei ding ahi. Athupi chu ngailut lungset. Chang 1, keiman mihem ho pao le vantil ho pao in thu sei jing jongleng, ngailutna kanei lou le, sumeng kivo ging le khutbeh kibeng ging tobang bou kahi ding ahi. Chang 2, Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei jing lang, thugil jouse, hetna le hetna jouse nei jongleng, ngailutna ka, chule moltol mang theina ding tahsan nei jongleng, ngailutna kanei lou le imacha kahi lou ahi. Chang 3, chule mi vaicha genthei vahna ding kanei jouse toh jing jongleng, bovam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei lou le imacha phatchomna aumpoi. Chang 4, ngailutna hin nisot tah athoh jin, he jong ahepi jin ahi. Ngailutna hin thangset abol poi. Ngailutna hin kichangvah choi abol poi. Hoi jong ahoitho poi. Chang 5. Chang 5, nunset abol poi, ama chang phatchomna abol poi, alungsa bei poi, setna agel poi. Chang 6, chonset kipah louhel in thutah akipapi ji. Chang 7, thu jouse athohhat in, ima jouse atahsan in, ima jouse akinem in, ima jouse athohhat in ahi. Chang 8, ngailutna hi imatih chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mang ding ahi. Paochom het jong mang ding ahi. Chihna le hetna jouse jong mang ding ahi. Chang 9, ijeh inem itile, eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma Lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10, abulhing chamkim ahung teng vangle, ama chun ijakai asuhbukim ding ahi. Chang 11, kachapan laijin chapang paovin kapao jin, chapang lunggel in kagel jin, chapang thungaiton kangaiton ahi. Kakhan bulhit phat vangin, chapang thu jouse chu kapailha tai. Chang 12, ijeh inem itile, tua hi eihon phatkhat sunga kichen louva imu ahin, chuteng vangle kimaitoa imu dingu ahitai. Tun vang kahet akim poi, chuteng vangle eihet kimsoh banga kahet kimsoh ding ahi. Chang 13, tun tahsan, kinep, ngailut hicheng thum hi aumin, ahin hicheng lah a hin ngailut achungnung pen e. Pathen thu simnau thuneipan chan cheh uva ding khat pei hung kit tahen. Kipa ume, program a jalo tin tuni, Pathen vahchoi la eisapi diu vin, Pa Nethang, Pa Nethang Sante, nangman nasah chai chai teng le, abana sa dingin Ngainu Gunsanngam te hi, amani phat kapeu te. Pakai vahchoina dingin, lungmonna neilouva kipana kahol lai ti sa. Jesu ahi, lhagao hinna le damna. Ka hahsat nikho teng le ka thati jeh in apan in, sanga ka hatna apan ti ka ngai teng jongle lolhing jong eimolsopi jin. Phatthei jana um a ka hahsat nikho teng le ka thati jeh in apan in, sanga ka hatna apan ti ka ngai teng jongle lolhing jong eimolsopi jin. Ka Pakai ngailutna lhagao hi ka lungsung a chenga chu, lungmonna le kipah gim chu ahi, ka lhagao hinna le damna. Ka Pakai ngailutna lhagao hi ka lungsung a chenga chu, lungmonna le kipah gim chu ahi, ka lhagao hinna le damna. Ka lhagao hinna le damna. Pathen in ibonchan in Pathen in la hi pe. Pathen vahchoina dingin, leiset hi ka kholjinna ti la chun sang kate. Baomei Ngainu chapang chai vangin, aw chu sasa le sim thei ta hina. Aw lil he jing e. Lasa jouse Bible sim ho kipapi nau khat ha beng beng ute. Tua hi taona lamai la diu hitan, sim masanga chun kipa thu seina maicham hung lut in. GMFDI insung mi ho Pathen in i taonau asangin kachate ni khatna, Lhingnokim Misao le Veineiva Misao, SSC CGL exam alolhin jeh in kipana maicham kahin sem e. Kipa thu seikhom ute, keima anu, Sonning, Headquarter Veng. Pathen in taona sangin Pathen thangvah hen lang. Exam a lai muna kiphong sese jong hi, na an toh uva chulai muna pe ding ho an pe ding uva ahile, koima sa ngai talou ding ahi na. Than um lheh jengin. Alolhing ho lai muna sumil lou diu ahi. Hilou ham na. Lai muna kitaopi u kiti le, nalolhin diu ahi. Nalolhin teng leu, chulai muna hi ima jouse nan pe diu ahi. Hilou ham. Angai mam kit mai thei ahi na. Ahivanga adih khat ahi. I kon toh na kisim in ngai lou ahi. Lai muna taona hi nasa mong mong ahi chu, mun danga taona sanga na asan jing ahi. Pathen a kipa thu sei ute, achate ni, ani na lolhing kiti hi, anu le apa jong chulai muna hung hatah, Guwahati a kona lai mun hung uva ahi na. Tin le chulai muna kipha doh chan so jiu ahi. Pathen in atohnau ga imu jiuvin, avel vel kipa thu sei jiuvin, jou teng le, taona lam teng le, taona lamkai pan, aden tha ding tai. Phat kimu kit lou mai thei ahin, tuni thusei ding pa ril sao thim in, kan mu kit lou kha hijongle, lungmong na lou dingin, pun uva ko ka sil, jing tarik 13 hi Advent Christmas lai muna, GMFDI Mitsoel bai ho jouse toh Advent Christmas mankhom ding ti hi tohgon ahi jin, nu le pa u nao te jouse nabonchauva kiti jongle nahung jou lou diu ahi. Ahung thei jouse jing nilhah teng le, cha le nao te ho, kibukim lou ho toh nomtah a Advent Christmas man khom diu ahi ti hi, founder nunga kona team ni hesahna kanei hi. Bu vang nan kine diu. Nan kine uva sese diu, nang kisem nom thet thet diu. Atou khovah diu a nang kigo diu ahi. Kikhovah lou mai thei na. Ti chu jing nilhah teng le nomtah a man khom diu ahi ti chu. Team le hesahna mipi jouse nabonchauva kan team nei uve. Ti chu hin tin. Tuin, masa ding khat amin. Gollhang Kigen, anu in, CMFDI founder nun ahin dei lheh ahin. Kigen in line sah tin, kilhanpi da le jou teng le, nu mo in tin. Pha jong um thou nan, Gollhang Kigen e, aman line sah tin asah chai chai teng le, achaina gei ham, achai lou gei ham, ti chu, taona lamkai ding pan phat, ahin kilo pai pai ding ahitai, Gollhang Kigen. Vahchoi la sing ma kou taute. Hello, hello. Amasapen pen in nampi houbung member ho jouse nabonchauva jingkah. Nikho 472 channa nampi a dinga taona mi tikhom thei a, Pathen in damna eipeh a, phat pha eipeh na ngai jeh uvin, i Pau Pathen thangvah in tahen. Tukal a hin nung tiu hin, kei hi insung in kanei tin, insung kin a, convention a kapan, committee a kapan, ka thamon tah kapan. Hijeh chun eiho jong, hilai a taokhom jong, houbung a pan mun nei lou, houbung a thanom tah a ipan ding, hilai a thanom tah a ipan ding. Eiman a thanom tah a itoh ding kasei nom. Hilai a chun thanom na houbung a ipan thasei ta le. Hicheng chu ding kit lou ding. Pathen in bol ding. Hijeh chun kavetna le, hiche lai mun a, pam langa vang chun Reverend chule Theologian jong um intin. Tu hiche lai a, Pathen kouna oja tahsan a, akitepna tahsan a, nampi a dinga taona mi tikhom ho hi. Ivetna le, athem jong kium lou, kaching jong kium lou. Chule, pastor lam theologian athem tahtah, asang tah umlou. Mi mol tahtah ahi. Ibonchauva mi mol tahtah ahi. Adem ho dinga musit um tahtah ahi. Ahivangin, tuchung thuphonna, kipa um tah, ijat diuva, thanom um tah chu. Hiche hi, mite hon, namu neo hen lang, nataimo u jongle, ken vang, lhagao va kahung pilna nahetthem diuvin, miching le athem tia kahetpeh nahiuve. Ajeh chu keima lhagao kahin, hiche lhagao thu hi tahsa chihna het jou jai ahipoi. Hijeh chun ivangphat dan chun na. Mi mo dinga chiva kikhom a, mi mo tahtah. Lekha them jong, aching athem jong umlou. A pastor hon nga toh ho le degree nei khat cha umlou. Ahivangin Pathen in aching, lhagao a eihung vilnau, ahetthem diuva, aching pen a, athem pen a eikoi ta. Hijeh chun Pathen in loupi hen lang. Tahsa aching pen a athem a kisim ding le. Paoneo in, Pastor Paoneo kum 14 a nursery kasim pan e ti. Kei jong kum 14 a nursery kasim pan e. Kasim pan a ajeh um ahi. Burma langa kana chen lekha kasim, 68 a chu class 5 Tamu Junior High School a kakai. Kolte in a kachen ahi. December Christmas kon cha chu keiho hi hung kino. Notice advance umlou, sepai hon kakho, aum a ho masanga. Pung 10 tah le hostel leitol a nahung ding. Pu naneh diu, pung 10 tah le hostel leitol a nahung ding. Pu kaneh louva kakikhoh. Rul kon an ho. Manipur a che ding sese. Iskin rul kon an ho. Koi nache diu, nangma napoh kham ma nakipoh ding. Nakipoh ding ta. Chua kakipoh jing. Kei jong, kichapang na ngai lou chu. Kalung kidang kainu, kan sunga kan da. Lungset um ta. Ipi ji ham tile, Burma gam a na cheng masa ho chun census ama hi, ipi na dih tah kisei. Kei chu khu Manipur, India tin kahi. Hiche sese chu in ho lo. Burma ka chen a displaced mun a kana chen kha. Ipi mun lo ni kichen. Isa bu kivai pot kipa, eta chu galjam ang, galjam te mong ki. I loi le bong kida, i hun kida, chang kong dim set kida, i chu kida sa. Jana ko kis mo la, kan ko te ko kan vel vin, e cha cha. Ni khat in lou a ka kon le. Thinglang gam kin phal lou chu. Mi Burma gam phaicham ahi le. Ken ta pon le kikah. Agam jong kimu kha lou, pon le jong kimu kha lou. Na jong kitong kha lou chu. Na kan ta ka lhisu, lou pu a ka tou a, ka lhisu. Cha Pathen koma ka tao chu, Pathen. U Salom vang na nei tohsa hi pen ka tao tao jing. Cha le ka sim le kit. Kum 14 kei ta. Nai le hi i na mi ka kilsah dan na. Class B, kikum a chu government na private school khat na phu class 5 cha. B ka sim. B ka sim na 1 a para 5 ka chu. Ni kol pa ni lo chang khat kol pa ka to. Ka loi an sah pa na kol pa hi. Ima ta mong ken a sim a ka sim thei by heart a ka sim. By heart a ka sim a class 1 a 5 ka sim. Competition a ka pass kit na lai. A kidan ta. Hichan gei a chu kitha pat. Kol ma chu kum 7 kum 8 lekha kisim tam. Gam development louna gam tumang la kichen e. Private school ho ja, ko te ha tala, kum 7 ki ta. Nikhat ko le pu vin, uisa ni sese ding mo te, kipah tah a kiding tu ko ki-an je. Ka uisa ko ngol tum chan ngol pi ke. Ko ka ma ka le ka sim, uisa ka ngol. Ahivangin Pathen in ka hinkho e pu in. I neo a pat na kham kham a Pathen a kitu ding khu kimang ding. Pathen in lungset. Chi ka taona la chu. Ka nu toh ka kichen jou, BA ka chai, Churachandpur a. Ka kichen jou na service ka mu chu. Ka taona bang bang Pathen in nei ti chu. Ahi chu, aching pen, athem pen, kitao thei talou chu la. Lekha sim vai ngei ta ti kipan ahi a chu. Pathen, u Salom na nei tohsah ding, ti sese ka tao. Ka taona Pathen in ei lolhin peh a, ka junior service ka bol a. Genthei tah a, ka genthei na ho chu Pathen in ei kile tohsah. Hijeh chun kei a dinga thilpha sim lou le Pathen chu ipi ka pe ding, ti bou ka Bible chang gil tah ahi. Hiche chu chomcha, nilhum kei a sei kham ka nei jong chomcha a um pen a. Ipi ham ti uva tao khom ho chu mi mol tah a imu hi. Athem pen chu kei le Pastor Paonel kahi dei ta. Ahivangin chulai a Pathen Lhagao thuphon in, Lhagao a kahung vilna, ahethem hon, aching pen athem pen hi tauve ti chu. Ati ho dinga, tahsan kisuhchetna ding khat ahi. Tunia, eiho kitilkhouna dia, kasei doh nom chu, Pathen kouna hi ngailut kouna ahi. Pathen kouna hi atahtah kouna ahi. Atahtah kouna. Pathen lam, secondary headmaster hilai. Nikhat a school chapang ni ang tina khat chu, Vaiphei chapang khat, Paite chapang khat ang tina khat. A case a ko atai. Ipi a na tina a la nang tina. Paite chapang khat, ama, Paite mei mei iti. Paite tahtah ahi, po da kati. Soldoh pi. Atahtah ahi, bola mei mei nati. Ya, tu chun Pathen in nei kouna hi, atahtah, nin jat jam nang la tahtah. Ngailut kouna mong mong. Ya, tu, ya, leiset a ngailut kouna isem uve. Kin Pathen chapa dan thina, ni na ka an tawan. Ngailut kouna. Ata noiya khu sim sim la, ding choma kahin kouna, nang le na insung mite. Ahivang chun ngailut kouna chu mi jouse khu kichu na. Avana chanu kilhahna ding lang ngailu kouna kap i hop kit u chu. Ahivang chu mi jouse hop kit u chu. Dei chu ma sa lu ta min pha si si ko ko. Ahilou le anniversary ham, ipi ham ibol jong le, i ngailut chan lou kikou chu. Mi jouse kikou. Hitabang chun Pathen in tu chunga eikou nau hi. Eikou nau hi. Akap chu ipi ham, ipi kap ham. Pathen in eikou ipi kap ham. Nahet le. Meitei gal, gal hi Pathen eikouna kap hi chu na. Hia chu. Hiche gal hi na nampi kisuhdihna dinga kakou nau ahi, tina. I nam pumpi kisuhdihna Pathen in eikou nau. Chule angailut nam mite akou. Ahia kasei lou, kap i hop teng le, mi tamtah um jong le, ngailut dei chom a, mi list bol kikou. I Pathen in jong, i lai pa in, i houpu pa in, he pa in jong, i houpu kiti nam mite, eikou na, angailut nam mite i jo, eikou nam tamtah um, hiche lah lhan doh chan nam mite, angailutna chan nam mite hi uva chu, angailutna chan nam mite, angailutna a eikou hi ti, i mu chen u ahi. Ahile. Vantil gil hon non, asei ta, tuchung gal hi na Pathen u na kouna ahi bouve. Hiche gal hi Pathen in eikouna. Gal tah tah le sot a kichai ding ta chu la. Gal tah tah hi ni na pan lou lou ding. Hiche lai na tao mun a thisan lou na ding mun. Hi ding ahi ati chu la. Hia tuni chan a gal kisah. Hichu aphat ching ni chu la. Pathen kamchang, Pathen ocheng, i ko chu atah mong mong ti kichi. Gal tah tah le ho, hoiya pan jou diu. Tua ahile, volunteer ho hi, i nampi le gamgi aven mi mi chu. Gal, i hon gal kisah nai lou chu. I gal sah diu Pathen in aphal lou chu. Masang lai na pu na pa le gal sah tah hilou te hi. Na gal sah na diu chu, hiche lai hi. Hiche lai mun hi ka kouna, na ja, kija na mun, na ja na mun vai, hiche va hi taona, gal na sah diu hi, ati chu la. Ani na i gal, gal ni ni chu gal khat chu, yan tahsa le lhagao ti chu, lhagao mangthai ho, dinga gal sah na mun chu. Hiche chu chu i gal sah na Pathen in order ka eipeh chu chu chu. Hia chu. Ipi a, ipi hi pen, pen tah le Pathen in. Pathen in eikou ham. Tarik 18, lha 6, 13. A chu thuphon a chun. Na manthahna diuva kakou nahi poi. Na sochatna diuva kakou nahi. Na sochatna diuva kakou. Sochatna dinga Pathen in eikou. I lhagao huhhinga i umna diu, i pengthahna diuva, i sochatna eikou nau chu. Hia chu Pu PS in asei chu de. Pathen in tuchung nampi crusade eibol e ati chu la. Lhagao hinkho kisuhchetna neilou, kisuhchetna Pathen kouna. Ngailut kouna chu chang chu. Apengthah lou ho dinga pengthahna Pathen kouna chu, ngailut kouna chu la. Khamna thei bol nunga khangthah khangdong ho hung kile kit na diuva Pathen kouna chu la. Chule 24/10/23 a chu, hinna namu theina diuva, na Pathen ngailut kouna ahi, vantil kilou ho kiphonna chu. Na Pathen sei ati chacha kasei ahi. Hijeh chun hinna namu theina diuva, na Pathen ngailut kouna ahi. I nampiu hi Pathen vet dinga hi, eiho hi, mi lungtah te, mi lungkhou te, chule Pathen lung kitoh talou chu. Pathen lung kitoh talou. I khangdong ho la khang te lop gam ta chu la. I mu lou a mu thei le, tijat kium ni ta. Hia chu, i cha jouse chu. Hinna mu theina dinga, vantil gilou pan athuphonna pang ta. Hinna namu theina diuva, na Pathen u ngailut kouna o ahi. Hiche gel a, ngailutna chungnung pen a Pathen in ngailutna a eikou ahi ti igel u ahi. Ivet a tuni chan a hi, eiho ni chan a hi nikho janga hi kigol tavang uva hi. Kal a inam sung uva hi, hiche gal hi ipi gal ham ti helou um. Pathen kouna ahi ti helai um. Akimkhat hin aja a tahsan lou. Akimkhat hin aja a dem ata dem. Akimkhat hin tah jong tahsan lou, dem jong dem lou. Hichu. Ahile atahsan sese hin. Hilai mun a um hen lang online a ve ho jong le, chule gam a mun dang dang a um jong le, atahsan a kicheh tah a tahsan. Pathen o mong mong hi, Pathen kouna mong mong hi, Pathen in nampi asuh ding mong mong ti chu, hichu a chu ilah. Na kisih uva, kang nahin bel diuva kaphon le Pathen amatah o a akiphon e. Nikum December nikho tah a chu. Na kisih uva, kang nahin bel diuva kakou ahi ti chu. Hiche gal hi. Igel a, ngailut chungnung kou o mong mong. Hichan a hi Pathen in eingai. Tun jong mi tamtah in adem them un, ijat in Bible suhphat touphat tho jong le, Pathen thilgon ho dem ding chi, Pathen thuphon ho dem ding chi hilou, Pathen kouna ho dem ngam chi hilou, adem ngam ho tia hung ta. Adem ho hi lai a eiho idem lou pi chu. Atao ho adem jong hilou, EMF dia adem jong hilou. Chinkholam le Thanglinsei adem jong hilou, Pathen o adem, Pathen thuphon adem. Pastor Reverend khat po WhatsApp ba, Bible kho tile, hiche Bible sunga pulanga um kiti chu adih ahipoi. Gao thu hi ipi ipi hi tahsan lou le ta tong le ta nga. Akong nong na kadon ding chu. Tua na cha jong chu, tua thuphongpa kamchang uma kijilut isim u. Hichea kijilut, thucheng ipi pa o mama ta tulai tah kiphongpa hi kati. Ahi chu la. A Bible chang mama mancha thu aphon chu inampi uva hi. Atahsan ho dinga jong a Bible chang kitoh chacha eiphon. Atahsan lou ho dinga jong Bible chang kitoh chacha aphon. Inampi uva dinga eiho pe Bible chang um chu la. Hoilai chu chu la compare uva adem thei um. Kidang kasa. Phat khat le, itua thuphon, Pathen lhagao in a thuphon, nampi uva thuphon ho jouse, Bible tobang kimanna ding phat hung hung. Itute khang phat abu hung kisim. John thuphon toh banga chu, inampi uva Pathen kouna o le thuphon ta hung kijih ding Bible tobang kisim lai. Hia chu, kei vang chu, adem ho, adem ngam kasah behseh, ti dan um ta. Ahivanga, alung sutah hi um tadem ti kagin. Hia chu, Thuphon masang langa sei chu la. Ka thu a kisutlut lou vanga, ka ngailut nauva kahung vin nahiuve ti chu la. Ka thu a kisutlutna lah a pan lou vang, ka o a pan, kakibang mama chu la. Athupi pa mama chu la. Vannoi kapeh thu ho jong nasim diu ahi ti la. Bible sei chu la. A Pathen thu mama chu la. Hiche kapeh akiti chu Bible jong nasim diu. Tua ka o a kaphon natahsan diu ahi ati chu la. Ati ngai chu la. Hia chu thuphon mun a chun, houna chu hon, amaho dei lai lai sin, asim soh u ati nalai, aphon nalai chu. Hia chu, tuchunga, kicheh tah a Pathen lhagao in le a chen chu, kicheh tah a sei tah chu la, adem ho lou tina chu. Hiche lhagao a chen a, kaphonna, lhagao a kahung pilna, adem atai toh aum ahile, phonsohna huhhingna achan ding ho jong kasuhlhah peh ding ahi. Ahi, ticket, a final judge ta chu la, athutan nei ta. Kangailutna lhagao a kahung pilnau hi, Nangho tahsa chihna nakholdoh jou lou diu ahi. Nangho chihna nakholdoh na diuva keima, nangho mihem khat cha chihna kapepoi ti ta chu la. Ipi chihna chu kiholdoh dam? Leiset kisem masanga pat a, tuni thilsoh ho le thilsoh ho jouse hi kagontohsa, aumsa ti ta chu la. Eiho nam mite kangai, kanam te sa ti, gontohsa ti ta chu la. Hoilai chu ho jong la mu ni lou chu. Ipi chihna chu chu Pathen chihna chu kiban pha ding. Hia chu akihol hol a le, Pathen lunghanna kihol cheh cheh ding chu. Nitah a kasei. Abana agihna khat ipi ham tile, keima lhagao kahin, lhagao kahina eitaitom chu, aimati chana jong achunga keima kalunglhai talou ding ahi ti. Lhagao taitom chu la, Pathen lhagao thuphon, dem ho la taitom, lhagao taitom kiti Bible a um chu la. Hiche taitom ho chu achunga aimati kalunglhai talou ding ahi. Amasa chun eidem eitaitom ho chu, huhhingna achan u kasuhhah ding ahi. Anina chun, aimati chana, aimati chana jong achunga keima kalunglhai talou ding ahi ti le, akichai ta chu. Ahin keiho dinga vangphat um tah ding ahi. Nangho tahsan ho vang mi hampha nahi. Ajeh chu kaloupina kachan khompi ding, vannoi a kasim ngam nahi tauve ti chu la. Keiho tahsan chu kisei diu sa mi vangpha, mi hampha kihen ta chu. Kipa um tah chu na. Keiho dinga kipana o kihen hen. Atahsan lou ho la dem ho dinga chun ho lungkhamna ding, lungvonna ding, kipana nalui lou ding chu. Keiho ni tahsan tah le ho chu amai vahchoi uva, akomai tauva, ikipa in pa chu na. Keiho dinga chu, Pathen in aloupina chan khompi dinga vannoi hina eisim. Chukit le, lhagao phattheina leiset a nachan ding keu hilouvin, tonsot a kavannoi a nachan ding jong tamtah aume ti kichai tah chu. Keiho dinga chu hamphatna, kipana, lungmonna jing thuchan Pathen in eisim. Hia chu hiche kouna o hi, Pathen kouna o mong mong hi. Eilhilnau thucheng a, eingailutna eilhil u hi. Angailutna thucheng ahi. Hia chu Upa Mangnel khat hia chu seina chu kalunghang kei. Pathen a kona love letter ahi. Ngailutna lekhathot ahi. Athuphon ho kisim ding ngailutna letter chu la. Pate hon het ding, ijite ho toh kingai lai uva, a letter isim nom dan chu kidang. Nikhat le nga vei chan kisim. Imut kon ding dan isim le nom ding. Hiche jeng mong chu, ichan dia chu, isim nom chu. Kei kanu khu a handwriting hoi na. Na handwriting la ta chan dia, kalungset thei na. Ahoi lou nalai ta kilungset, kingai ding ta. Moreh a kaloipa, Golden Call te na kala sah khompi pa. O hoi te ma the best a kapan sa. Gao phat a ding le, langa chu chan Pu Seitul Khotha hi. Pu Lhumbin te chan nu ka kingai. Lekha in thot mu ni le, ahung tai e, ti le ka cha, aman cha chu, alo ji. Akipa dan. Hia chu, anunga jouse chu lekha kipia kingai lui lou chu. Hiche la nunga tamtah um la chu kichenpi ding chu kilhen a, ama, ilhen penpen chu kingaina lekha kithot. Aman jong angai penpen chu lekha in thot. Hia kingaipi chen chu na. Pathen in jong angailut penpen nam mite ho, Kuki Zo nam mite. Nam jouse la angailut chungnung pen nam mite. Ingailut, angailutna o ija uva, angailutna o ahin vil chu. Chun ngailutna love letter. Kaloipa vang chu, alungset behseh le, jan hi kati khom le, alim jo ta kalungset. Ita kalungset. Ita chu kan ngailutna la to chu la na. Ngailutna chungnung ma kasa chu. kingai lai a chu, i jite jong hi, i chi, i vale na, a kilopin le, kisai kikou di ki ji chu. Khat hi, phai a pat na, mo le ka, pali na ka va le, bus na, nungah khat samsau tin ka mu tin, ka nu a ka kilou, ka hisa chu. Ka kou ta vang chu. Hitin ngailu nei lungthim hi, i lungthim a suk dim ta chu. I va la kimoh nung sese dan um tin na. Hiche chu ngailutna asan dan chu kati. Tu, nute pate la evangelist te ni la sin. Evangelist chin khona min Pa Thangsei, ahoi ya adei pu chu ne. Ne he lu le. Ama alungsetna hijat chun chu. Alhagao alungset. Alhagao angailu chu na. Ama hi kichen tin katin, huhhingna pui in katin, alhagao lungset ne ti chu. Numei ji phatah kun na kima Thangsei avang chu. Hitabang numei chin chu ji pha kun na kimu lam ti. Bible chang answer te ni chu ngam chu. Kipa um le avat pi thei chu chin khalam hi. Kuki women hon avat pi thei chu. Aya Pa Thangsei chu khavi kaya na. Khamna thei bol pa chun, aji ding evangelist ding kata ve, te kidan ta. Ata lo lo, hin tu la. Thil kidan mong mong chu na chang chu. Chin khalam chun evangelist nu hin, Thanglinsei ta mela, angai la lungset hi tu. Ahi na ta lungset. Chu pa hi kichen in la, lung mu din lungset lung ta la, adong le akham hi lang la, alaga min ko hi sem pa kati, kisem hal ta kichen. Oi la numei na ho jo din chi. Ha? Ya. Ya chu. Ka gel gel a la kan mang ken. Ngailutna chungnung pen chu na. Ngailutna chungnung pen kiti chu. Pathen in nang eiho hi, eiho Kuki ngam mite, Kuki liochate. Agilou pen in chu. Akhamo pen. Ama mitmu a. Ahivang, chulai tah pa chu Pathen in eingailu chu. Chulai pa, i gitlouna le, i mitmona le, i chonsetna, i phatlouna lai tah chu Pathen in eingailu chu va. Angailutna o a eikou chu. I kisem tha uva, huhhingna chan uva, lhagao a nang phatthei chan uva, tahsa phatthei channa diuva, i nam pumpi phatthei channa, angailut kou o a eikou ahi ti kasei lou nom. Hia chu, hiche gal hi Pathen in eikouna kah ahi kati. Abang in, hiche gal hi, sotha kah le kisei ham din, kihesai. Ahile, nahetna le, phai a te hon nasei a, ahung kichu lou pha ni chu. Sei ding he kit lou chu na. Mi sei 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 a ta, lungsuh tah thusei ngen atam a kitam sei, keiho hi sei. Hijeh chun kagel a tuni, tunia hiche kasei lou nom mong mong. Thuphon masa ho jong hi, i thah sei lou hilou, eiho le kisung la phatah ahi. Hijeh a hi Pathen in tuchung nam hi eikouna hi, angailutna chungnung, ngailutna chungnung pen a eikou, eingailut diuva eikou, ti sei lou nom e. Hijeh chun Bible chang khat isim kate. Aya, Evangelist Mangboi, conductor pa, reel sa, te kei a ka reel sa ngai. Ka phat man sa, ka hisa pa, kituh chet chet ahi. Khatvei vang chu kong kilo se, jep jep pu PS in referee an mun nai la. Ka kin ka kin. Kei a hi, phat ka kituh chet a, ken thei ka chai di ko ho kai ni chu. Ka sei, sei de kichai a le, akin jong kichai ding ni. Hiche che hi. Hia ki Bible chang kan sim le, ke thu ke han. John bung 10 chang 27 na chun, keima kelngoi vangin ka-o aheuve, keiman jong amaho kahe, chule amahon kanung eijui jiuve. Chule keiman amaho chu tonsot hinkemlu kapeji, chutia chu amaho itih chana mangthah lou ding ahiuve. Chujongle koiman kakhut a kona amaho chu eilah lou ding ahi. Hiche Bible chang tuchung Pathen in eikouna ho toh kitoh chat chu. Ka kelngoi ho le ka o ahe ve ti chu la. Tunia Pathen kouna o hethei lou. Jalou dem hon Pathen kouna o ahet lou. Akelngoi hi va kouna, akelngoi chun Pathen kouna o ahet ti chu la ja ti chu la. Chuti le, ama jong, eiho eihet diu chu la. Eihon Pathen kahe, tia Pathen eihet lou ding chu vangset um tah. Jangpu kiti khat, mipa khat, achapa chu Jangpu kiti. Ama hin, ka Jangpu in Pathen ahen, Pathen khun, ama hen ati o, ka lainat pi kei ati. Ama chun Pathen kahe ti ahivanga akimanchah a Pathen hetpi ding aja lou jeh a asei. Apot jeh a asei. Pathen kahe tia Pathen in ahen ding. Hiche tabang chu tamtah akim chu Christian hi va jong nam sung va. Pathen kahe kiti Pathen la eihelou tamtah akim chu. Hia chu akelngoi ho chu ama o ja ding hi ahe. Aman jong, a o ja ho chu ahet te ahe. Tunia Pathen kouna o ja, angailutna o, kouna o ja, atahsan o hi. Pathen o ja ho ahi. Pathen in eiho eisumil u, eihet u. Chule, tonsot na, amaho tonsot hin kin lou, kape ti hi la. Chutia chu amaho imati chana mangthah talou ding ahi. Koima kona jong amaho chun koiman eilah thei talou ding ahi. Hia chu eiho, o ja tahsan ho, ikisuhdet nung dam, idet nung dam ti hi, ikikhum diu. Amavang, hiche Bible chang toh kitoh Pathen kouna o ja ho chu Pathen in jong ahe, tonsot hinna ape, chule, ama khut a um jing koiman alah thei lou ding. Pathen khut a um jing ding ahi ve ti nei chu. Hia ja kasei kum a. Hichan hi nikho 470 lhing tan. Tuni chana tahsan thei lou hin, iti kamu adong thu. Tuni chana, hoilai WhatsApp group a chun kan tahdoh le. Thil ho thusei. Thil ho thusei tahsan eikoi nahai. Thil ho thusei le, Pathen thusei akibah lou dan, thuchan kikhi chu. Pathen ho lengpa kiphonna, na Pathen in soi, ikiphonsah, seinate kasei, atia Pathen in namanchah akiphonsah. Ahile eiho hingjing Pathen akiphonna chu. Keima, laltouna sangpen a tou, Seraphim hon atheng, atheng tia avahchoi u. Hingjing hatchungnung na Pathen u kahi ati kichai ta chu la. Hiche sesa jong Pathen, i hingjing Pathen o hi kihet thei ta chu la. Koupuru lengpa kiphon ni le. Keima Koupuru lengpa, Koupuru mol a toupa ati ding chu la. Ani na Pathen kiphonna thucheng dihtah Bible a kitoh chan e ti imu nau ding pen. Van hi kalungapna, lei hi kakeng kalopna. Tonsot a kalaltouna kiphutdet jing, hatchungnung na Pathen kahi ati ta. Hicheng thucheng Pathen o hi, Pathen thucheng hi, Pathen a kon mong tahsan thei ta chu la. Ahile hoilai Bible chu aphat aphat uva theologian ho. Suhpei, kitoupei, kithon. Ho jong la mu lou ding chu la. Vannoi leiset kisem tila pat a, hiche thilsoh ho hung jong, kagontoh sa kichai ta chu. Hia chu, mihem chihna holdoh thei poi. Mihem chihna kholdoh thei poi. Pathen kamchang thusoh, Pathen thilgon natoh. Mihem in achihna holdoh thei ding ahi. Tuni chana, athutep jong hi la, aphotchena nunung jui pe la. Hoilai chu tahsan na ding um ti hi, kasei lou um. Hichun, hiche Bible chang hi, kavet a tuni nikho toh kitoh chet mama ding. Akelngoi ho chu ama o ja le. Pathen o ahe. Tuchunga Pathen kouna o ja, tahsan a kouna o hi, akelngoi a kouna o hi. Akouna o helou, ja theilou chu, akelngoi, kelngoi hi. Hia chu eiho hi mi vangpha, mi hampha hi. Hichun Pathen in eingailut kou nau hi geldoh ding ti. Eivil nau chun geldoh ding ti. Hichu eiho jui tahsan dang kisudetna inei diu ti kasei lou nom. Hichu hin tin, chomcha Pathen kou nau hi kou nau tahtah ahi. Pathen kou nau hi angailut kou nau asangpen ahi. Pathen in nam jouse lah a, eiho eingailut chungnung pen u ahi, anam deilhen, anam mite a eisim uva, hichun chuna jong adeilhen achate a eisim u hi, eiho mi vangpha, mi hampha ahiuve, ti chu isei lou. Tin, hiche isei nauva kona, Pathen dei, eiho dinga phatchom isei lou ma le, Pathen in eiho jouse ding le, online a nave jouse ding le, inam pumpi uva ding phatthei boh pi tauhen. Tun taona item masapen ding ahi. Pathen in inampi u akou a, nam pumpi akouna hi photchenna ding ipi ham tile, mipi akou pon. Number one na, gam ngah ho, nam sepai lamkai ho. Abana, nampi pumpi a vaihom, CSO lamkai ho akou. Anina a chun, haosa ho, apenpen ho, houna chun atang ho akou. Athumna chun haosa ho akou. Nampi sepai lamkai ho akouna chu, nampi ngailu ding, kitahtahna tong ding, gam, chudang le, gam ngailu ding akou ahi. Atoh ding jong gam ngah ding ahi. Haosa ho akou chu ipi ham tile Pathen in apeh igam u, athenga akoi na ding, asuhbuh lou ding akou ahi. Abana apenpen houna chun atang ho chu Lhagao mangthai ho huhdoh dinga akou ahi. Ama toh kinai, lhagao mangthai ho huhdoh dinga akou ahi. Hiche chun Pathen kouna ajah soh uva, akineosah uva, ataokhom uva le, gal jong kichai le, inampi u hi Pathen phatthei u chan na dia, nampi ho akou ahi. Ahina chulai hin, akou tam pen chu haosa chan pen. Akou hah pen. Koima bol kha lou, leiset kanga um kha lou, tunung te hung kisei ding. Pu PS in nampi lamkai lubou khat in angailut behseh a. Haosa chan atang a, apenpen ho, ahina kou a, cha ho ma me thei phat a cha sima, tepna nei ahipoi. Nangho jong hung tei hung min lang, hung photchen min lang, ati loi ta jong le, ni sei pe keiho jong ba, khat cha hung lou. I thusim ba dinga ti, i record. Kidang ta. Ni vei lang akou. Avel vel a kou. Achu khu, ajou jou a sei kit uva, evangelist teni thingnoi ho a eihe, tha ding mat ding eigo ve, tia thil lem tamtah hung kisei doh. Che Pope na hung pen, apenpen hita chu. Apenpen a hung kipehlut lou pa hi che hi. Tuni chan a Israel ten kum 40 joh i tho gup kum chi lai chu hi. Houna cha ho kou va chu, hiche lai mun a hi ka kou nau kila nahung uva, kelngoi vah ma napui khoi lai mun a nahung tao khom uva le, kilungkhat na lhagao kapeh ding, na gal u jong kichai ding, gam dang a pha penpen kapeh ding, amaho chihna themna kalah na tu na chate kapeh ding. Phatthei peh ding chan jeh a hung nom lou pi chu la. Akidan dan chu ti jong. Hichan jeh chu lungtah nalai. Alungnem ding te ho lungtah pang. Pharaoh lungtah chu. Hiche lai a hung ding hi leng kineo asah dan. Mitcho Albert Chetmona ka mi tabang lou nung na ati dan hi. Kei kapan, kei kahung masat na, naote ho pan. Vetsahna. Nang tahsan tah lamkai nei hilai tah, hilai kache. Nangin tahsan lamkai, hilai kalhun a zero kahi kakimu. Pathen angsunga hi zero kahi kakimu. Hiche la thanom tah kapan e kati. Pathen anga kineosah hinkho man Pathen lunglhai. President in le, vannoi pon president va, Pathen anga chu imacha kahi lou chu la. Donald Trump, America president kai da, huina, amasapen a kai chu la, amalang pen sa. Hiche chu Pathen lunglhaina ding chu chu chu. Mipi sangin, mipi tamtah sangin, houna chu tam jouse le, CSO lamkai, nampi lamkai jouse le, jong le, lamkai van tao khom ding, amaho tao lou, hat ding chu, Pathen in na toh ding chu, sot a ga lung kichai ding ta chu. Tua hi ja se mi, imacha hilou sese tao i tao. Ahivang a i tao ta le Pathen blessing pi. Tahsa nang phatthei i chan diu, lhagao hung phatthei, Pathen in athu a phondoh sa chu. Eiho dinga chu kipana nung thotho chu. Hia le thaset lou ding. Hia chu Pathen in eiho i vaiham chu. Pathen a lungnem hi, lungtho hi, na mei ti hi, gunchu tan ti jing, va, ti am ni na ti le chu, ti ho phatthei channa ding, i gal jona ding chu chu chu. Hiche taona, tao mun dang dang a tao, lai taona hi Pathen in asan chu. Adih tah kasei chu. Ajeh chu lai hi aman ei kong dong o pi a na mani. Hilai a tao ho taona chu Pathen in kidang tah a amancha, avantil te ho chu amancha, gal asah ding. Hichu hangsan tah kasei doh nom. Thuphon a lum sai. Hichu chu, tu chunga Pathen eikouna, nampi eikouna, i ngailut kouna, kila akou chu apen pen ho, tua kan min pha ho chu, akou hi a, chu ho dinga i tao chu. Nampi sepai lamkai ho, jouse ngai tao diu, anina, haosa ho, haosa chan a tang ho. Lungtah le lai, adem ho le haosa chan a tang ho lai chu. Adem a pang jong haosa chan a tang ho. Haosa chan a tang ho. Pathen in alungchang asuh, anga asuh nem a. Hiche kouna ong hi ajat le jai ta ding. World Trade Center Bin Laden le aloi hon. Atah keh ma, taona i tah keh. Taona, alungtah ho lungchang i tah keh. Abana haosa, chang thum da, haosa toh le. Pathen lhagao, lhagao na subu le, gamlin tah kapeh nei in, na subu tah ka lhagao kop hung thei poi, lai lai, pa, ya ham khat anga ta, abon na lai um chu. Chong jouse dang i tah ding hi. Ibon chan taona mang utin, achaina chu, he mang tan kate. Angailutna a eikou, angailutna a eikou ka Pa Pathen. Pakai Pathen, nangin vannoi leiset a nam tamtah nasem lah a, keiho Kuki ho chate nam mite hi nangin nangailut chungnung pen ahi a, nangailutna a neikou uva, nangailutna nahung vil u ahi ti kamu chet jeh in, kahet chet jeh in, kakipah in nang kahin thangvah e. Nampi hi nangman nakouna mong mong hi phatchenna. Nam sepai lamkai ho nana kouvin, nampi lamkai ho nakouvin, apen pen a lhacha natong nakouvin. Abana nagam ngah le ngah nangansei haosa nakouvin. Pakai Pathen, chuchun akivop khom a le, kanam pumpi nakouna ahi ti kahet in kakipah in nang kahin thangvah e. Tuni hin Hepa, kouna chang masa. Nam sepai lamkai ho ding, nampi lamkai ho ding, chujongle nalhacha natong ho ding, haosa ho ding ahi, kataopi ho jouse nang neisanpeh ding kahung tao nahi. Chutile tuni dan phat tah in, kasopi lhacha teni, hiche lai mun a taona jal a, lolhinna kipa maicham ahin semin, hiche kipana nangman nahetpeh a, chujongle hitabanga kipa dinga, anga kipa maicham hin doh ding thei ding. Nangin amahon phattheiboh a, antoh sunga phattheiboh kahung tao nahi. Kataona ho jouse phattheiboh peh ding, ka Pakai Jesu min in kahung tao e. Tua hi, Pakai neikou o kaja, neikou o kaja, neikou o kaja, 97. Hiche mipin ding isa khom, isa jou ten kipa thu sei ding. Pathen in nikho 472, nampi a dia taona nei kikhom, chuchan a damna eipeh tah ho kipa thu sei utin, igamsung uva imacha boina umlou hel u, amajeh a Pathen in tuni chan a inam pumpi gam eihuhpin kipa thu sei utin, chukit le hiche va itao kop diu chu, Burma gamsung a inam mite geldoh utin, inam mite ho geldoh utin, galjam ho din geldoh utin, Burma gam inampi sepai ho din tao utin. Ataona tao chaina chu, Doctor Hekin achaina in sei ahi. Neisot thei dingin Calvary a. Na thisan long lha chun. Pakai ka hung e. Tun nang kom jon e. Thisan chun neisot thei nge. Calvary a long lha chu. Chonse kahi vangin. Nahen kahin jon e. Tha neipe neisot thei sel in. Ka thinsel masang sel. Pakai ka hung e. Tun nang kom jon e. Thisan chun neisot thei nge. Calvary a long lha chun. Jesun eikou ve kei. Tahsan det kichen ding. Lungset tahsan det kichen ding. Lei le van chunga ding. Pakai ka hung e. Tun nang kom jon e. Thisan chun neisot thei nge. Calvary a long lha chu. Chonse hat gamsunga. Thahat eipe Jesun. Lungset tah in kei eilamdong. Phattheina eiboh e. Pakai ka hung e. Tun nang kom jon e. Thisan chun neisot thei nge. Calvary a long lha chu. Thilse kasei kit a, amasanga pansa nangho hi kalhen kachate nahiuva, tunia nahiuvin, tunia nangho chonphatna vang hilouva, keiman kangailutna tuni chan geiya chul theilou ngailutna kangailut nahiuve. Tun nangho keima jalin lungphat in naum tauvin, kadinga thilpha naholna ho, mitlhi nasenna ho kakom ahung lhung in, khatcha athona kakoi lou ding ahi. Tunin keiman nangho nam neovin kasimpon, nangho hi keiman van mite tia kasimtha nam mite nahi tauve. Hijeh a chu keima neitahsan nau le kachunga pan nalahna ho, nanampi diuva pan nalahna ho jouse keiman athonin koipong kating, nachung cheh uva phattheina kalhunsah ding ahi. Keima lung natoh uva, keima thupeh dungjuiya nachon teng le nangho koma hung ding kal ngah lela um jing na Pathen u kahi. Iti hijongle keiman nasuhmon mil pouving kati. Israel te chu tahsa kanam lhen ahiuvin, lhagaova kangailut kanam lhen nahiuve. Amaho sangin nangho kangailutna alenjoi. December 5th, 2024, tukuma Pathen in eivailhahna ching ahi. Tao. Pakai, kakipah uve. Nang Pathen a kanei u hi, Pakai, iti vang phat a kavang hitam. Pakai, kaphat vang u hipoi. Nangin lungsetna longlou a neingailut jal uva bou tuni kho a, Pa, nang neihung vil uva, nanam deilhen, kanam deilhen nahiuve, neihung ti uva. Miho neinoise uva, mihem a jong eisim talou uva, leiset a kagam jing uva jong cheng dinga jong eiphal lou uva, eisuhchimit got lai jing uva jong Pathen, ka Pathen un nang, kei a dingin nangho naneo pouve neiti uve, kakipah uve Pa, ka e. Pakai, tuni kho hin Pa, nangin kanam sung u neidinpi uvin, neiumpi uve ti hi kamu chen uve. Akimu musah um u jongle Pakai, kagam miten jong amu chen uve. Pakai, nang jal a bou tuni chan kading u ahi. Pakai, kinepna ding kanei pouve. Mihon vang akithopi ding u, aban ban a lhai ding anei uve, sonpi ding anei uve. Keihon ima kanei pouve, nei jong kanei nom pouve Pakai. Nangma bou kahi ding uve. Pakai, tuni kho in chulai kataonau jong, kamitlhi senna jouse u athon khatcha hou ding nanga neisei jal uvin jong, Pakai, kataonau neihetpeh uva neisanpeh jal uvin jong namin kathangvah e. Pakai, kanam sunga nang nahin chenchot ding, nahin lhenchil ding nati jong nachal kha jing e, kamu uve, hijeh in namin kathangvah uve. Tuni kho in Pakai, chulai mun dem ngam jong alhom cheh cheh tan Pakai. Mi ijat in sei jongle Pakai, adih ahi chu akipo cheh cheh cheh, koi nang chu natuh tang jou a, koi nang nakhel ding ti jong ingam Pakai. Tuni kho in Pakai, lhagao kilou neocha cha ho kichenna le lungsumo a, ahithem ding tah cha kasuhmon u ahiuve, tia Abel Jacob in ana sei chu, Pakai nangin naseisah ahi ti jong ama le kiphon in. Tuni kho in Pakai, ijakai nangma thusah a um ahin. Hinla Pakai, tuni kho kataonau se hi, lungset in chulai lhagao kilou neocha cha ho hin aha kicheh jeh uvin kanam mite kagenthei nau asah cheh cheh tan, tuni kho in Pakai, nangma hin katao uve, lhagao kilou ho chu Jesu min in kanchom hihen lang. Mi lungthim sung ula suhboh a Pakai, athil hetthem theina, nangma vilna hetthem theina um dinga, sung ula lhagao kilou jouse tuni kho in, keihon Jesu Christa min in Pakai suhhong hihen tin katao uve. Kanchom hiuhen Pakai, chulai mun hi nangin Pakai phat tina, kachenna in ka intheng chu taona in hiding ahi nati banga, Pakai, taona in mun ka on phat cheng le ka nop chan uva kataona thei ding mun hoitah neipeh uvin, hiche in jong nangin kipa thu kasei uve. Pakai, houin tampi kho kikhat intin, chomcha cha bou kihong inte, chulai mun in kanompi uva dinga neilhenpi uva, Pakai, kanop phat phat u kataona thei ding u neichenpi nau mun hi kanei uve, kavangpha uve, hijeh in jong kipa thu kahin sei uve Pakai. Pakai, tuni kho in kahahsatna kagentheina jouse nang nahesoh kei, nang kahin tahsan uvin, neipui lhung ding u ahi. Kataonau hi Pakai, nangin nei sanpeh jal un jong kakipah uve. Chuteng le Pa, kataona nom kit chu, chihna kapoimo uve, thil kidang tahtah, thugil tahtah chu nei seipeh uvin. Pakai, kamihem hi nauvin, kahe kit thei ji pouve. Lunggel detdet lou kei kahi jiuvin, kalungkham kham kana sei paipai jiuve. Hinla Pakai, Pakai chu akhang dungjuiya kahin hetchen thei thouthou ding ahi. Chuna hi Pakai, chuna kathum uve, James bung 1 chang 5 a kisei tobang chun, Pakai, chihna nanga kona chihna chu kahin thum uve. Kanam mipite hin, kichihna kahethem uva, kalunggel kahethem teng ule, Pakai, ijakai kamacha le mahi Pa. Kahethem thei nai pouve, chihna kathum uve. Chuteng le chulai muna kama hung kalson jouse jong Pakai, nangin cherub vantil nei tilpi jing u hi kahe uvin, nahenga hung ding kangah lel uvin, nangma hung kah jong kangah lel uve Pakai. He Pa, lungset in, tuni kho in Pa, nangin na thaonusa, nao le chaho ding jong katao jing nalai uve Pakai. Amaho lunggel maimai hilouva, asuboi um ahi ti hi kagel lou Pa. Hiche a dinga chu Pakai, nangma henga kineosah tah a Pakai, nalungnam ipi ahet thei dinga, nang ipi surrender thei uva, hiche chu nangma kahin belkhom theina dingun jong katao jing nalai uve Pakai. Kadai louva, tam semsem, oi semsem a nangma toh kipol khom a, nangma vahchoi jing thei dingin jong damna, kiselna neipeh uvin. Pakai, kan thu mi lian sa uva, kipa se kum kum a Jesu min a katao uve. Amen.